Bono ase chingaki echi bado nigo togendererete gokong'onta eagenda eria yaito y'omosacha, ko omokungu nkona goeta are gati. Egekogera omokungu nigo aruete ase orobaru rw'omosacha, igo bonsi pi nigo bare egento kere naki? Egento kere ekemo. Bono ase rituko ria rero abana baminto, igo toganetie koegera igoro ri'omosacha oyio okorokwa Loti. Omosacha oyio okorokwa Loti amo nabana baye na mokaye. Totagete gosoma korwa ase egetabu gia Genesis 19 verse 15, totirimboke ango ake igo. Genesis 19 verse 15, Ekero twanyorire oria orenge gotosomera igoro, ngai yache, okorora taiya na ikondo ndiyo, ngai rende giachia, tiga bono. Ee, Genesis 19, 19:15. 19:15 igo gegoteba iga. 19:15 inasema hivi, Mwanzo 19 fungu lake la 15. Mwanzo 19 fungu lake la 15. Sorry, teba ngoria okonya gwakenyorire nyigwete. Bogachia gokia mambia, abamalaika baria bakayereria Loti, Bakamotebia, Imoka bwango, ira mokao amo nabaiseke bao, abare amo naye, tobaisa gosirigwa negesusuro keria kerachie konyora omochie oyo. Ekero Loti abete ogotebana, abanto abwo bakamobwata okoboko, Bakamobwata na mokaye amo nabaiseke baye, ekiagera Omonene amororerete amaabera. Akamosokia isiko y'omochie. Ekero basokire isiko, oyomo obo akamotebia, Tama motoorie obogima bwaino, timorigereria nyuma, timotenena ande onsi. Aase ense eraire, motame gochia ase ebitunwa, mobaisa gosira. Loti akamokania akamotebia, Taibo omonene one, rora omosomba oo onyorire ogwancherwa aase amaiso ao, kwamentire amaabera ao ase 'nde, ogotooria kw'obogima bwane, korende inche tinkonyara gotama ng'ike ebitunwa. Amo ababaise konyora ang'ite. Rora, roria omochie oyo ore ang'e aiga, omochie omoke, noro ndaike, noro ndaike bwango. Tiga ntame gochia ase omochie oria ore omoke aiga, ntoorie obogima bwane. Ere akamotebia, Rora, nagwancheire ase ring'ana erio boigo. Tingosaria omochie oyio gwateba, Aye bwotoorie, ekiagera tinkonyara, tinkonyara gokora ing'ana rinde rionsi goika gwasoire omochie oria ime. Aase ayio omochie oyio okarokwa Soari. Amina. Abana ba Nyasae bono iga iga, omosacha oyio gokorokwa Loti, ase ense eria ekero arenge ororo, Ense eria ya Misiri bono ngosarigwa ere. Abana ba Nyasae, ense eria nigo yarenge yabwate obosaria obonene, nigo yarenge etaoni yarenge engiya, etaoni yarenge komeka-meka buna omochie oito o keroka. Abana ba Nyasae, nense yabwate chigoroba buna echi tobwate omochie oyo. Nigo yarenge omochie oria obwate ebiasara biarenge ebinene buna ebire omochie oyo iga. Nigo biabwate abakungu amo nabasacha abarenge. Goonchoreria buna bare ase omochie oito ekero k'abana ba Nyasae. Korende Nyasae agachia korigereria, akamanya konyora omochie oria nigo obwate obosaria obonene. Obosaria bore naki? Oboibi nigo bwarenge ase omochie oria abana ba Nyasae. Omochie oria nigo obwate ogotinda okonge. Omochie oria nigo obwate obotomani obonge. Omochie oria nigo bwabwate obokaaba obonge abana baminto. Omochie oria nigo obwate oborianani obonge. Nyasae agachia korigereria, Nyasae akagechigwa nomochie oria. Nyasae akamana gotoma abamalaika, akabatebia, Nachire korigereria ase omochie oria, namanyire konyora ng'a omochie oyo igo omonto oyo ororobie korwa oria, nomosacha okorokwa ng'a Loti abana ba Nyasae. Amina. Lakini. Abasacha bane nkagerete ng'a moigwete egento ekio, ing'a omosacha oyo otogete orenge kororekana omuya Loti ase omochie oria. Naende togachia korigereria igoro tokanyora ng'a omosacha otogete nere ase engaki eria nomosacha orenge korokwa Noa. Abana ba Nyasae, Loti naende ekero achia korigereria omochie oyo iga, ekero Nyasae amotomire abamalaika baye bakomokurera, bakamotebia omochie oyo iga ngosarigwe ore. Naende bono ekero bakomotebia Loti, omochie oyio ngosarigwe ore, inki ekenene Loti arenge gokora? Loti nigo aisaransete ase egeita kiaye abana ba Nyasae. Loti. Loti nigo aisaransete ase egeita kiaye. Aiga ekero aisaranete chinsa chia moragoba, Loti nigo akona korigereria ng'a naki riagorobire, naki ense eye iga ere. Loti ake nere okirete, akamana konyora abasacha bagochicha bare batato. Ogochia korigereria akanyora ng'a abagego bakororekana abasomba ba Nyasae. Aba bono nigo nkobaarigania ase enyomba yane. Akabatebia abasacha aba iga bono bwairire, na aro ninganie timosoa ase omochie oyo iga motimoke. Erio mbwate abana bane nabo bakoba amache mwesibie. Egekwera moise kogenderera norogendo, aiga ense eye iga teancheti banto ba Nyasae, nabo moranyore mogoitwa abana ba Nyasae. Amina. Yaigwa abana baminto. Loti akaarigani abamalaika baria, gose akaarigani chiroti chiria. Chiroti chiria ekero chiasoa ase omochie oria, bagachia komokania Loti, Tiga togende nesafari. Loti akabatebia, Yaya, ninchu monyore amache mwesibi, monyore endagera morie, monyore ase mogotimoka, mambia bogokia moimoke mochake orogendo. Abasacha baria bagasoa ororo. Amaene Nyasae ogochia korigereria akanyora ng'a ase omosacha obete omwegenwa ase omochie oria, nomosacha oyio gokorokwa Loti. Amina. Buna bono iga abasacha bare ase omochie o keroka, bono tiga ndaratumia omosacha okorokwa Pastor Omani. Ande aramotomeka. Bono nere bono orenge Loti. Egekogera omochie oyo iga bono gote noyo oye tori, gose bono barisia bande. Ee bono, bono nainwe nomore chiroti chiaye. Igwa, akabora ng'a ase aya iga, Barisi, inchuo totebe ango tore tobeke omosangererekano ase aya, tobere ango torarateba ring'ana ria Nyasae, na ukweli wa Mungu, jambo hilo likawa. Amina. Igwa abana ba Nyasae, Loti ekero abarigania abamalaika baria, aba iga bono basoire, baberire ororo. Ekero Nyasae achia korigereria ng'a omochie oyo bono yaikeire, mbari koigwa. Nachire kobatebia batige obotomani, mbari koigwa. Nachire kobatebia batige okonywa buna bono genda bakonyora omosacha onde iga atindete iga ase ogototara omotaraime, enka yaye nonya nere bweka omonyene temanyeti abana baminto, akanyora ng'a omochie oyo iga omoaria oye gotiga anyosarie ase engencho banto aba iga mbari koigwa. Nyasae akamana kobatebia omolaika baria bono motebie asoke. Loti ekero achia kobora ng'a nkonyorwa are ase engencho y'enibo abwate ase omochie oria, Abamalaika baria bakamwayereria, bakamobwata okoboko, bakamotebia, Tosoke gochia iga tokore gento ki eke, togende gekore ase aa ngosarigwa are. Bagende ase ense y'ebitunwa. Amaene naende Loti ogochia korigereria ng'a omochie oyo iga narorire omorero gogwoka. Eng'o, naki ngokora? Tiga, tiga ntebi Nyasae, Omonene ning'ike boria ase chinse chi'ebitunwa, tiga ng'ende aiga ase omweya, aiga noo ang'ende araike. Amaene Nyasae akamotebia, Tiga nkore buna gwatebire omosacha oyo. Nyasae akaigwa ogosaba kwa Loti. Igo bono naye omosacha, nonyora chingaki chiria enka yao yasirire, aye rangeria Omonene Omonene goika akoigwe ribaga rire ria kabere. Amina Lakini abana baminto Nyasae tagogotiga. Amaene Nyasae akamwanchera Loti akamotebia bono genda ore ense eyio ere omoya, kogosoa ororo mwana gosaria omochie oyo iga. Naende akamotebia iga akamochikera iga, Loti kogosoka korwa ase omochie oyo, ekero ogosoka na mokao na abana bao, tomoisa korigia maega abana ba Nyasae. Loti bono abaiseke mbarenge abwate. Mwankorera nonya ebiara nari nkoyekora sauti yaino tindi koigwa. Very good. Mbabere abaiseke Loti abwate abana ba Nyasaye. Amina. Nabo ntagete abakungu bagosoma ekebungo igo. Igwa abana baminto. Loti iga abwate abana abaiseke. Loti nabwate omwana omomura. Loti mwana omomura konyora taranyora. Norogendo roro nagenderete muna Pastor Magoti atotebeti iga ng'a naki akona watoto wawili wavulana lakini bado safari inafanya nini? Igo bono na Loti nere nagasete esabari nchagenderete, lakini Loti taigeti gotabokia esabari eria yaye. Igwa, agere nere achie goika ere namba eria atagete, nonya mbana ba ise bachie gotoka bachie koira omwando oye. Bakamana konyora ng'a kobagosoka orogendo, na ba Nyasae nabachike obatebie ng'a mogosoka mobasa korigia magega. Egento mogokora igo mokogenda rioka, mokorigia magega, mwasirire abana ba Nyasae. Lakini ekero basoka, Loti akaigwera. Ekero basoka, abana banyaroka ba Loti bagakora gento ki eke? Bakaigwera. Omokungu okorokwa moka Loti oyio otatoiri rieta, mokungu oyo gatachieti koigwera. Rikungu eri rikamana goonchoka buna bono aye obwate omotwe omokong'u otigete omosacha oare esiorori, igo okona goetanana gaiga kero gokona korigia buna bono iga abe ekambeini, nkokumia ore, nkoikoyore bakora boke. Igwa abana ba Nyasae. Moka Loti akanga koigwera. Oria ogoonchoka okorigereria chianga atiga keroka, oria okorigereria chianga chiria chinsinini nere atagete ararabe enka atarenge agose abanto. Ing'o okogosa namagoro ayio obwate anetanete tari gose naki? Tiga ngokanie, eba oyio boronge, egere naye osoe igoro. Amina. Abana ba Nyasae tiga ngokanie tiga tagochaka koba okoacha ase. Igwa abakungu baminto, igo okona kwabayia bobe, igo otagete otigare bosa, igo otagete otige ebinama isiko. Abana ba Nyasae tiga nkoerese iga, igo otagete koba okoacha ase. Omosacha basinyanie na mokaye, chinguru chiababorire nyomba, omosacha igo omana korundoka gocha asore, bono iga iga naye ore ebusta, naye ore okoacha ase, bono iga igo otagete goakoakera omosacha. Tiga ngokanie. Tagotaka goakoakera omonto abana ba Nyasae. Aye nonya nokororekana kwao gwoka nigo gokworokia ng'a bono gotagete koakoakera omonto. Igwa abana baminto, gwacha koakoata kutu. Ntoigwane nabana ba Nyasae. Igo okonyora kwabongirie eyere omonyamarege. Igo okonyora ng'a ogweka oyo gwasoire asore ase engencho y'ogotaigwera buna mokarochi ataigwerete abana baminto. Mokarochi akarigereria magega. Mokarochi akarigia kwaba oyio buna arengerereti. Mokarochi akarengereria tinkogenda gosasima ase ekanisa y'Egiadventista ase engencho tatageti banto bakobekwa kungu bakobeka eyanga y'abasacha. Tinkoenda gosasima ase ekanisa eye ebwate richiiko rikong'u abana ba Nyasae. Tinkogenda ase ekanisa eye egokana ng'a tori kw'abayumu buna orengerereti. Abana ba Nyasae, abadikoni na abadikonesi, abana ba Nyasae abakoreri ase enyomba y'Omonene, na abanto bakw'abayio boronge, abanto baisaransete gogochicha ase omosangererekano, tobaisa koretera abasomba ba Nyasae okogechigwa, tobaisa korentera abasomba ba Nyasae okomocha, tobaisa korentera abasomba ba Nyasae, erinde kwanyora ng'a bagure ase ogoteemwa, tobaisa koba buna moka Loti. Nkobore moka Loti otigare. Onyore ng'a ense yao ngosirigwa ere. Onyore ng'a Nyasae nkorora are ng'a amaene, omokungu oyo ase engencho angire koigwera omosacha oye, bono omosacha oyo nigo nkomorusia ore akwarwe ase obosio bw'ense, ekero omokungu oyo gatigara araboke, anyore abasacha buna arengereretie abana baminto. Moka Loti akarigereria magega, erinde moka Loti akairana agatenena, akaba omonyo mpaka goikera rero iga. Loti akamana kwamboka enyancha amo nabana baye babere. Loti bakagenda ase ense eria omweya, Loti bakabeera ase ense eria. Egento gioka giachiete gegachia koba amamocho, korende bono nki rende torache tokore toraraerese moritwa egere anyore egesaku? Okwo nokonywa amarwa abana ba Nyasae. Okwo nokogechia gw'okonene ase obosio bwa Nyasae, ing'a nonya nomokungu oria osareti korwa iga aria, onye omokungu oyo iga amboka, nabo okonyora omokungu oyo iga gwakorire ogosari kwagerire omosacha oo osokire isiko, imokerera igoro rangeria igoro ekwabere, orangerie igoro akororere amabera, Nyasae oito akwabere okomocha kwao, omosacha oo Nyasae amoiranie nyomba, mogenderere nobogima boria mwabwate korwa ritang'ani. Amina. Abana ba Nyasae, tiga totige abasacha baito bagosira. Abasacha baito tiga takwemincha, tiga takona kwebigwa. Tosome ange ekebungo nkere iga, kwansa igwa. Tosome ango Genesis 9 verse 5 and 6. Genesis 9 verse 5 and 6, ee, omochakano kianda isano na isano nemo. Igwa, gesoma ango pastor. Omochakano kianda isano na isano nemo. Ee, tiga getebe bono. Ee, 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 kianda isano, kebungo gia bitano. Genesis 9 verse 5. Ee. Amaene, Amaene, amaene amanyinga y'obogima bwaino ninyaga ning'akanwe korwa ase kera eng'iti ninganie amanyinga y'obogima bwaino korwa ase kera omonto oyogoita oyomwabo, monto onde bwensi oyogoita oyomwabo, Nyasae naganie amanyinga ayio korwa ase amaboko ao. Ninganie ng'akanie obogima bwaino. Onde bwensi oyogoitera amanyinga a Mwanyabaanto, amanyinga y'omonto oyio naiterwe na Mwanyabaanto bande. Egekogera Nyasae ninche ntongete Mwanyabaanto ase omogwekano one. Amina. Igwa abana ba Nyasae. Aiga bono nigo twaikeire ng'a ekero oraite omonto, omoiterie amanyinga, omonto oyo iga akwe, arwe ase obosio bw'ense, amanyinga ayio omonto oyo iga goika bwakane. Ng'encho ki okoyaakana amanyinga aya iga? Naye goika okwe, naende goetera eng'encho eria goita omonto oria abana ba Nyasae. Omokungu oyomo tiga ndarabae omogano. Sorry. Aya, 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 msaidie hapo. Igwa, omokungu oyomo akaimoka, aga omokungu oyo iga akarosia omoroberio bw'okobekera omosacha oye eriogo. Egere omosacha oye akwe, amotigere enibo na abanto babwate enibo y'ogokumia. Chigari isiko nigo babwate. Lakini omokungu oyo iga akamana gotumeka omofanyakasi, aire eriogo eri iga chinsa ikomi chi'amarogoba ekero omosacha ainokire korwa emeremo, abekere omosacha oria eriogo ase amabere, omosacha aganchete konywa amabere fresh. Akamobekera. Ekero abeka, omokungu oyo iga omofanyakasi konyora bamenyire ase enka eye iga amatuko amange. Bono nabanchete naroche omokungu oyo mono are omotindi kiasi. Naroche omokungu oyo iga buna are omoenenu, naroche buna omosacha oyo iga ase efamiri eye iga are omuya nonya nokonyora kwaye iga arenge konyora buya ase eng'encho y'omosacha oyo iga. Omokungu oyo agachia korengereria, Amaene, naberire ase efamiri eye amatuko amange. Naki rakini ndabekere omosacha oyo iga eriogo? Omoerio oye ee nabekire, mboro gagokwa ninche nkobarerwa amanyinga aye. Yaya, igo nkomomonyerera amotebi. Mokungu oria akaimoka, agatebia omosacha oria, akamotebi, Please honor sir. Twabekire eriogo ase ase amabere. Inkogwanchera ngotebi naende onorere amabera, ong'abere naende tosa goteba. Twabekire amabe eriogo ase amabere nomokungu oo ng'a iga atagete okwe, lakini nabekire amabere iga aria emesa, aye aye amo nayao. Bono naki oroche ogokora egere tonywe amabere aria? Omosacha oria akamoboria, Naki? Akamotebia, Nigo mbegete ase ebiriki eria yao, gose egekombe keria kiao. Naende omosacha naki nabatebia, Nere takona gotobera chisiorori, takona koganya omokungu one agokoereria kende gionsi roka ekero kwanyorire, kwanyorire arageire. Soa esuguri oreruserie nonya nendagera. Igo okonyora eyakobekerete tayari iga iga ngokoenekia are, inche ngokoeresa. Igwa! Naboigo gaki, tiga bareruserie. Igwa abana ba Nyasae, omosacha oria riria agenda emesa, akabwata aga exchange ebirasi biria bi'amabere, agachencheria mokaye, nere agatigara na keria kende, bagaisaransa emesa, bakanywa amabere aria buya. Omokungu oria chidageka chiria anywa amabere aria y'omosacha oye, agachaka kogaragara. Ntoigwanaine lakini, omosacha oria tachieti gostuka ng'a nkomoira are nyagitari, akara relax. Akarasuka esumu eria ekarara aminyonkoria omokungu oria enda. Omoerio oye omokungu oria agakorera kobekwa egari, egekora chigari mbabwate isiko, gagoikigwa nyagutari ekiagera giakorire gento ki'eke kiarire. Abana ba Nyasae naki nagotebieti ng'a amariko nigo agoteba boronge iga, Oyogoitera amanyinga, oyogoita oyomwabo, ekio getindi kegochia kogoita ase engencho gwakorire ogokora kw'ebibe abana ba Nyasae. Bono rero mwaikire iga iga twagechigwa, omosacha koimoka kwagechigwa, Omosacha boronge onde origie ekwari, ekero akonyora ng'a orwarire, nanchete mokaye buya mono sana, mokaye mbuya arenge amakari y'ense mbuya yarenge, ogochia korigereria omana kobora, nabo nkomotigera ense, oyo bono nkomoa naki, ng'e naki nabana, na inche mane gokora gento ki eke, mane gokwa. Amanyinga ayio goika oche konyakana ekero tata ominto akweranie oboruoti bwaye. Never kill anybody abana ba Nyasae. Amaboko ao tamasa koimokia ase omogoita abanto bande, amaboko ao taimokia omoro bw'ogoita abanto bande abana ba Nyasae. Eki negento kerabe ekebe mono ase engencho Nyasae nigo agokura ing'a timoita abande. Buna bono iga, riorio etakari bobisi gose mbairi baino bakare. Mosacha taiyo rogoro iga igoitete omokungu, mokungu orure ekebarua naende ekonda mogondo abana baminto. Ochire obekire obokombe inse, okobora ng'a tiga ndaratimoke agaiga ekiriri, na akana aka kane tiga karagonke agaiga ekiriri. Obotoro bwamobwatire. Emesibasisi ororia ri'omosacha yachire getindete, omokungu tari kori nere okomorigeria kera ekemo, omosacha oria agacha akarigereria, oo, noyo bonde osete iga iga, ndoche tingoika korusia, nindusie kende korwa iga iga nyomba ng'ende na karaki nonya mbotuma natagete omotorero nsoke nabarabwo, ee, ninkoe neki kwansa kwanyarire. Akaimokia agakombe karia, akabugia omokungu oria, mokungu obongo bogasia omotoka nse. Akaimoka akana karia karenge kogonka akamura, na karokwo gakabugia obokombe bonde. Akana karia gagakora gento ki'eke. Abana ba Nyasaye tiga takuacha kubeba hasira kuja kwa familia yako. Kama unapata mmekosana kidogo kama ni mume wako ama ni mke wako, hebu kaa mvumilivu uende chini ya magoti yako. Umuombe Mungu wetu na Baba atakurudisha chini kwa sababu umekuwa na hasira ambayo ni juu, unaweza ukafanya kitu chochote. Kwanyora ng'a omokungu kwaimokire gose morito kware, kwabwatire akariogo kwanyure, naende ng'a ng'a omosacha okogechiri, ng'a ng'ai ngotiga abana aba iga bache kona gochandeka, omosacha oyo iga one nigo anchete abakungu, igwa! Beka amarunse rangeria igoro Nyasae akanywe omosacha oria, onye omosacha abasacha abange baria chinchini chiakwamire, nabo oranyore omokungu ogasabire mono ase engencho konyora kwabeire ase orori na okanyeka iga abwo, egere one koba igo ense gose nebe boronge. Ntoigwanere abana ba Nyasae? Ee bono. Ee, takondigereria bobe iga ekoba enchiri ntori korora bosoku ekero rinde rionsi mwangire koigwa. Bono nigo togokwana nerigori neriogi rinene, Ekero kera oyomo akore gento ki'ebi, aigwe abana ba Nyasae. Naki rende twagokora Nyasae nkorigereria are onyora ng'a this one, this woman she is innocent, my children are innocent, let me kill this man. Onyore ng'a Nyasae ogokanyire, onyore ng'a booster teri koimoka, bono inse erio egokanyeka iga abwo, onye gogotimoka otimoke, abanto bao bamenye nomorembe egere bagenderere kobera ase obosio bw'ense. Tosome ange egetabu gia Proverbs 18 verse 28. Igwa abana ba Nyasae. Inki gekogera ayio onsi agocha? Omosacha oria okorokwa Loti onye atware hasira, na anga tachieti gokonya nonya nabaiseke baria baye. Tosome egetabu ki'Emereng'anio, Proverbs 18:28. 18:28, etiga etebe ango pastor. Emereng'anio. 18:28. Proverbs 18:28. Yeah? Proverbs. Tegeti 28. Imefika 24. Okay, okay. Yeah, sorry. Mm-mm, not it but. Okay, okay. In 15, 14, 20, 28. 29. 14, Proverbs 14, 29. Omonto otari kogechigwa bwango, omonto otari kogechigwa bwango nigo abwate okomanya okonene, korende oyokoberoroka bwango nigo agokinia obororo bwaye. Enkoro y'omonto, mm? Enkoro y'omogoko, eh, enkoro y'omogoko nigo nigo ere obogima bw'omobere, korende ribero nigo orobore obogundo bw'amauga. 31. Omonto ogokorera omotoka bobe nigo agochaya omotongi bw'omonto oyio, Koyo- korende oyore omworo ase oria oremeire nigo asigete omotongi. Igwa abana ba Nyasae. Bono iga iga tiga tonyore ng'a inki gekogera abanto togoitana. Inki gekogera omokungu ogoita omosacha oo? Inki gekogera omosacha ogoita omokungu amo nabana? Nase engencho y'oboriri bwao, nase engencho y'endamwamu yao obwate, nere ekogera abana ba Nyasae. Naki ekebungo eki giatabire ng'a omonto otari kogechigwa bwango nigo abwate okomanya okonene, korende oyokoberoroka bwango nigo akori ako nigo agokinia oboriri bwaye. Ekero okonyora otagete koberorokia enkoro bwango, korakanyeke abana ba Nyasae, koraororoba, tiga ayande arare aeta. Abakungu bane tiga takogania kera egento giaetire ase ogoto kwao. Buna bono abakungu okonyora ng'a igo otagete ng'a omosacha omo omokungu onde arore ng'a mbuya okogorerwa amaguta ye ching'eni buna bono narakong'ire. Inche natebete ng'a mogeni okoruga egeita kiane tabasa kongorera sukari, tangorera omogati, lakini achiche namaguta e ching'eni koruga egeita. Amina. Amo nesabuni, yaani amaguta ye ching'eni amo na gento ki eke? Amo nesabuni. Ebi bono nabio biabeire ebinto bire bia thamani. Lakini ebinto binde gochia iga abwo nimbe nagokina chisukari, nintonywe nonya ne chindubi nabo tokonywa abana ba Nyasae. Igwa, ekero okonyora ng'a kwanyorire mokungu onde ogotebia ng'a omosacha oo nanyore gatenenire ase gete na mokungu gete, nanyora ng'a nere obwate omoboraka gete, ing'a namoroche ng'a aye tiga nkoerese, igo ngotebia abakungu aba, takoberera okia enkoro, riria kwaigure ring'ana riria, Egento ogokora ekiya, mosacha oo onye nkwana komobwata rimo ache amorere esibie omobere. Bono koramorentere ayamobere rituko ayamorero rituko erio, omotebie omuse, ntagete gwesibia amache amorero. Onye nkwana komoa amabere amayio rende onye eng'ombe ere amagecha okateiyo bwoka ere bwogo abwo. Aye rigecha riete ensemo orimuse iga ritinyoke gochia iga aria, ong'use amabere okore egento ki erio? Omoe. Aragere igote. Riria endamwamu yao yakeire, omanye komoboria endugu bono. Naki bono naigwete mwanyancha amo naye okorete gento ki eke? Naye ore ororo. Iga aria bono gagote ga omosacha gagoeti chingiki chitageka isano etukia yaito nokoboria ng'a inki eki ogokwana? E nateba ng'a isaranse igaa, inki eki okoeresa? Oyio ning'o bono okoboria? Inche naye ekegeni ng'o ore omosacha? Ing'o okogambera oyonde? Ntebia ng'o? Riria akogotebia okomotebia ng'a yaya endugu. Igwa. Kwamoebereria, omanyete okomoebereria goika onyore amang'ana onsi gakwaroroka. Amina. Ee, buna bono oyoria ominto nkomorangeria aye ise monto, endugu naki? Bono iga abwo nonya namagoso tagotoka, ase engencho ng'a nigo akorangerigwa erieta rigiya. Amina. Amang'ana amanene abana ba Nyasae. Bono ekero okonyora ng'a ngokinia ore endamwamu igo otagete kwaigure egento tokemanyeti, Kwamana gotenenera omosacha, omosacha kwamana komosokeria chianga echio okoruta gochia isiko ati ng'a echio genda mwabochiere, iga abwo omenyete ase okoira chibesa. Mosacha konyora tararengereria gotwara bochiere, lakini kwamomoire omosacha oria egento. Ya Mombasa komoisaransete rende emesa noroche naye, kwanyora ng'a ebinto ense iga etiendete okoba ng'a namagena atworore abana ba Nyasae. Iga akobora ng'a nabugire egento ngokora, nigo ngosokia egari ng'ende gochia moino obochiere egari ase natebire. Ntorwanaine abana baminto. Igo ebinto binde abana ba Nyasae, twara obongo, eri rioka nario oranyare koba gokorengereria naende gokoba omonto omong'aini. Takogechigwa bwango abana ba Nyasae. Na omosacha naye ekero okonyora omokungu oyio mokao nokomanya nokamanyete ng'a ntarochi kende. Bono rirorio igwa aye omosacha oyo, oroche onye mokao orenge omong'aini, koraake esabu ekero kwamoegete. Ogatiga ribaga ri'okogaita kwaombi gwasoka gochia moino. Amina. Ee, abana ba Nyasae, muna bono onye kwanyomete omokungu kwamorusetie esukuru konyora atarakora esukuru, okamorenta, okamoina okamonyara. Kwamorentire, abaibori bagachia komobwatia, ing'a tiga ng'ende ndusie omwana one bwaye. Omwana omana goteba ati ng'a this is my husband, the way my father married you, also I, I have got my husband here, I will never go back home. Ntoigwane nabana ba Nyasae, ng'a bono buna gwachete inche nabo ngote gento kiaino. Oyo nere omosacha one, aye tigana nere. Aye omokungu oria nyagwatigarete esukuru nchera. Omosacha oria ngocha goika are ekero bwansu bware egekona rinde rionsi konyora mamiri taraere omotu. Bono gakona gosoka gochia iga aria, aye bono teba ng'a obo nobochinga bwane bwagerete naki ekora ngoteseka. Onye obereka, mpaka orare akong'era nyomba buya iga, otware akili, orore ng'a naki abakungu bande bamenyete. Gokogenda bwogo bono, igo okoremereria amang'ana onsi. Amina. Ntoigwane nabana baminto. Ee bono, igo abasacha baito toremererie toramanye ng'a nkwamorentete namabere atometwe okamoirerania namabere. Onye kwamoiranetie namabere, manya ng'a nabo kare igo okaremereria, mogende na karakwa, moganyere Yeso airane. Amina lakini. Ee bono, nabo ere igo, abasacha bane, konye kwaraaka esabu nanye nkai bono mwachakerete naki bono mwateberaneti koreng'ana. Igwa, totware enkoro eyekoberoroka bwango. Ekero oraberoroke bwango, iga orakinie oboriri bwao, naende nigo okonyora ng'a gwasaririe ebinto abana ba Nyasae. Nigo nkorora amaabera abana baminto. Buna bono abasacha baito abasacha nabaya, me, I like you men, you are good. Egekogera abakungu lakini chinsa chinde igo ore egento bosa. Kwagechigwa egento egesiri kwamana gotwora ekenyoro ekegima sasa abaigoro igo ogokura ogoteba omosacha mbwate, inki eke bono? Bono ng'o okoeresa? Naye nkoborie, Ing'o okoeresa? Omori aye gwatuma-tuma, seino teiyo, na rende omori oye mwasore omosacha oria nyomba. Otarenge komanya okire obobisa obogetirianda bw'omosacha oria ribaga okomorusia chianga abana ba Nyasae, ribaga okomorusia chianga aye kira kanyeka, bwororobe, endamwamu oirane ense, omotebie omuse iga aria nkwangoserete. Omuse naye rende omokungu gagosaba amaabera naye kora gento kiege. Mwabere abana baminto, tiga takona komoirukia ekero na rinde rionsi, we are weak vessels. Amina. Ntoigwanene lakini? Ee, omokungu ogosaba omosacha ebesa ng'a ng'a iga ebesa, genda otebie omwana oria ng'a eh, Diana, genda otebie tata omino akoe ebesa tochiere etinga, akoe togore amaguta e ching'eni, akoe togore echumbi. Bakungu aba iga naye tagotobera iga iga esiorori bosa iga iga. Aye nki ogosinyora baka echumbi ya esiringi ikomi? Tokogora kwamotebia omosie nagore echumbi iki nagore esumbi, omosabe bike. Buna bono iga ebinto saba abakungu saba omosacha eschool fees, omosacha agore enyo eng'ombe, omosacha agache omosiki, lakini ebinto ebisinini ebisinini buna agachumbi agasabuni, mosibere bakamoakera eyanga ebasi onye gokonyara goaka ebasi. Amina. Kwande abande mbarabwo batabwati keegwa gia goaka ebasi abasacha mwatoremerere. Bakungu mbaroo naende ebikwaka ebikoroto erangi atakoreti gento kiege. Atamanyeti. Ere abwati sobo mbiarenge ororo, nabo nonya sobo arenge kobeka otero yoka yoka. Tari, bono onye sobo otero yarenge ororo, kaiga agocha komenyera erangi buna egwakwa. Kee, bono igo tokona ng'a ng'omaete mbwate omokungu otamanyeti kende ore nuisance bosa iga iga, otamanyeti goaka erangi. Moremereri, egekora takoreti gento kiege, tamanyeti abana ba Nyasaye. Igwa, abasacha tiga mbatebie egento bagochia bang'ira buya. Omokungu kwamosaba bionsi, omana gogotebia ati ng'a, eh, timbwati besa. Kwamana kona komobwatia korwa aye, omanyete, tiga ngotebie, na inche iga iga ndoche imenyete bosa, ndoche ng'a tomenyete abakungu bo boka iga iga, bono oroche bamura bamino igo bagonchanda, omosacha omana gokira korwa geita igo omogochi geita, igo omobwateti korwa magega okona komoera ase amang'ana ang'ana iga. Omosacha oria omuya, omana gokira mpaka ogenda gochia geita okore gento ki eke, osoke. Ogende ase abasacha bande, oisaranse epenchi eye bakona goisaransa chituka iga, aba abasacha naende nkorangoki more, gokonyora ase chituka igo obotuka bore. Abasacha barorore abange, manya onye ebirenge mbiri koiyekwa ororo, amaru nakorete gento ki'eke. Ntoigwane nabana ba Nyasae? Aye gokonyora ase abasacha bare abange, barore ogogochituma abana kare ogotirimboka gochia gochia bosongo. Ika birongo iga aria eprimary eschool, eprimary school ya birongo, iga aria opposite chiduka chiria. Aye okonyora abasacha barorore abange, aria nabo okomanya ng'a ebirenge nkoiyekwa bire ororo namaru nakorete gento ki'eke. Naende amang'ana nabo okonyora ng'a nabo basung'unaneti chimboto mbaiyo, chinderu gochia iga iga gochire oro chitukia echirabete motuse, iga iga erong'i iga abwate iga esung'unaine, nabo okomanya ng'a iga iga egento kere ororo nkeri kiya abana ba Nyasae. Gose nabo okomanya ng'a ehoteli nekorete gento ki eke. Sacha baito baanchete hoteli. Iga agosoa hoteli naende osoka. Aye gagochicha gagokania ting'a tindi korisuguma, lakini gokwanyeroseti buya naende nero mwabwate abakungu bane, tagochi korigia omosacha onde achi gokogora enyama oche koyekera omosacha oo. Kong'onta esuguma eria, agekogera hoteli ase akorwa nakarire emisi. Amina. Yes. Igo okworora binto ntari nokomoria ting'a gogochicha iga iga gokamenyete mwabochiere, bono nokwarire chinyama korwa. Nki ekio okomoeresa? Nabwate ebesa yaye eyio akoriera abana ba Nyasae iga aria otebe. Baigwa ngotebi, never have a hot temper. Never be tempered in your family. If you'll be tempered, nabo okonyora ng'a gwa destroyed everything keria kwarenge gocha koegwa giakorire egento ki eke giasarekire abana ba Nyasae. Irania enkoro yao onsi na riria oko oranyore okogwenwa. Ntagete tosome ase ekebungo gekorokwa ng'a Jeremiah ibere ekebungo kiaye ekemo. Kebungo ki Jeremiah, Jeremiah ibere ekebungo kiaye ekemo, goika ngo totirimboke ake igo toraike nonya mbitato buna abwo. Ee. Egoteba, Tiga etebe. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase 'nde rigantebia. Ring'ana ri'Omonene rigacha ase 'nde rigantebia. Genda orarie ase abanto ba Yerusalemu. Genda orarie ase abanto ba Yerusalemu. Obateebie ng'a aya naro Omonene. Obateebie ng'a aya naro Omonene Nyasae bw'Emeganda agoteeba, Genda ase omochie oria okeroka, otenene ase amatabau, orarerie abanto ba Yerusalemu, orarerie abanto ba keroka, obateebie ng'a aya naro Omonene bw'Emeganda Nyasae bw'Abaisraeli agoteeba. Naki agoteeba Pastor? Nainyoire buna kwarenge omwegenwa ekero kwarenge omoke. Nainyoire buna kwarenge omwegenwa ekero kwarenge omoke. Buna kwanyanchete ekero kwarenge omoriakari one, naende buna kwabete kogontunyana agwo ase erooro, ense eria etarenge gosimekwa kende kiameo. Inwe Abaisraeli nigo mwaatananetwe koba abachenu ase 'nde inche Omonene, ogotongora gw'okwama kwane. Abanto bonsi abariete ogotongora okwo nigo babete nokomocha. Amabe nigo abanyorete. I'm sorry pastor, enakwere nabo ndoche ng'a giansiririe ake, I'm sorry please, soma Jeremiah 31 verse 15. Jeremiah 31:15, Nabo nanyorire ng'a ng'are narenge eh, gesomango. I am sorry to my brothers ase nini pastor. Mbuya mono ase baria baminto abamotari koigwa egegusi eke. Bono neye nimburukani ake igo komakero keyega nabagusii baichire oo. Nimburukani kw'Abaswahili ngochicha bare. Toto one tari gocha korwa igaa? Ee, toto ngocha are negeswahili. Otagotiga ninche narakong'ante ekeiga giaito. Mutanivumilia kidogo wale ambao hamuelewi Kikisii lakini wacha nichanganye kidogo angalau na wewe usikie kitu kimoja. Wacha Mungu awabariki. Haya twende sasa kwa kitabu cha Yeremia 31 fungu lake la 15. Inasema, Wacha iseme. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, sauti imesikika Rama, kilio na maombolezo mengi, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto Raheli wake, akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa asikubali kufarijiwa kwa watoto wake, kuwa watoto wake, kwa kuwa kwa kuwa hawako. kwa kuwa watoto wake hawako. Bwana asema hivi, Bwana asema hivi, zuia sauti yako, zuia sauti yako, usilie, usilie macho Raheli, yako yasitoke machozi, macho yako yasitokwe na majozi, maana kasi yako itapata thawabu, maana kazi yako itawapata nao thawabu, watakuja tena toka nchi ya nao adui. watakuja tena kutoka nchi ile ya adui adui. ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Ndivyo asemavyo Bwana. 17. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, Tena liko tumaini kwa siku zako, asema Bwana, asema na Bwana, watoto wako na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. watarejea hata mpaka wao wenyewe. Ingo abana ba Nyasaye nabo natagete oikerie igo tata. Asanti. Aya naro omonene bw'emeganda Nyasaye bw'Abaisraeli agoteba okorera kwaigurwe Rama Raheli nkobarera are abana baye tancheti are emigwe ase eng'encho abana baye tibaiyo ekiagera abana baye tibaiyo naende aya naro omonene agoteba tiga korera mono iga takoiyeria amariga ekiagera emeremo yao nenyorerwe eng'eria yaye abwo nabairane korwa ase ense y'ababisa babo inche omonene nakwanire naende ngateba iga ogosemeria nkoreo asore ase amatuko agochi gocha na abana bao nabairane gocha ase ense yabo. Amina. Lakini igwa abakungu abo embiya mono abakungu ntoganeiri korera embiya mono abakungu ntoganeiri korangeria igoro rangeria igoro ase eng'encho ya abana bao batai abana baminto naende ekemungo eke nagesoma mombi ase narenge ase omochie orogoro naende nabo nanyora ng'a goika nkeire orege igo yotakenyora mambi ekenyore omokungu okorokura eri nkorera are ase eng'encho ya abana baye batai abana ba Nyasaye omokungu naroro iga ase omosangerekano omokungu naroro ore ase echiduka echinyasi abana baminto oyo agendete korera ase eng'encho ya abana baye basirire abana bao basirire abana basirire ase okonywa. Abana bao abande omwana omoiseke gwachire komokwanera, erinde omoiseke oyo iga atige kona kobasaga na iga aria. Omwana oo omoiseke atige kona kobongia abakungu abasacha, lakini omwana oyo iga bwangire koigwera. Omwana oo omoiseke atige okonywa abana ba Nyasae. Buna bono nigo okorora amabera amanene, abana abaiseke bare ebieni, abana abaiseke bare abaya, kwamana konyora mambia chinsa ikomi na ibere noare iga iga, onde iga abwatete amabere nigo agotenga, iga atindete amarwa abotuko abana ba Nyasae, ebio ekworokia ng'a nabwate nonye nekamogati, abana baye nyomba mbakarora akoirera achie kobaroseria kende bakoria. Lakini omokungu oyo iga bono tainyoretie abana baye, abana baminto nigo atindete omokungu oyo iga. Abana ba Nyasae nabare ekieni, Korende Nyasae oito nigo akorera iga, Nyasae oito nigo akorangeria neriogi rigiya ogoteba iga, Aye Raeli, goetera omosomba oye Yeremia. Raeli takorera igo, aye omokungu oria Recho takorera igo, omokungu oria Maria takorera, aye omokungu oyo Nyanchama takorera. Genderera kona komorangeria Nyasae nakoiranerie abana bao, ing'a abana bao bachiire are naye, abana bao mbaroro basire nonya nesimi batari gogoakera, Omwana atari kororekana, omwana achiete bwoye tomanyeti ise akare, omwana oo omomura akanyuoma omokungu, bakagenda bakagenda nimbana koirana. Akarua ase obosio bw'ense. Nyasae oito ogansesenia na abana b'omosacha oria one. Bono iga ninde inche bieka omokungu nkorende abana aba, na bonde inche bieka omosacha nkorende abana aba. Lakini abana aba gayeikire chingaki abana aba iga bane ntarochi buna baroche. Abana bane basireire ase chinyasore, abana bane basireire ase ase amarwa. Nyasae oito bono nasoire nyomba, abana bande mbatigarete nkorigeria. Nyasae ng'a iga chitoro ndare ase obotuko obo iga. Amina. Nyasae akoe chitoro orare abakungu aba iga, otige gochandeka abana ba Nyasae, erinde onyore amabere, amabere aria ekero orayanywe omoyio, chiarisa chisire korwa ase enda yao, obe buya, ekero ogenderere korigeria abana bande. Amina. Abana ba Nyasae tiga takora Nyasae agoteba abana bao mambia eyemo mbairane. Abana bao ngochicha bare, abana bao abamura baria bachiete ngochicha bare abana baminto, abana bao mbairane emambia eyemo gocha ase enka yao. Naki Nyasae akomorangeria Israeli, akomotebia omokungu oyo Recho, tiga takorera mono, egekogera ninde amo naye, abana baye mambia eyemo mbairane. Amina lakini. Ee, tobwate ring'ana rigoteba iga, ekero Nyasae amotebirie Raeli atige korera, Raeli inki okorera, Raeli inki ogwechandera? Igwa, nabo oranyore abana bao mbaiyo, ee, tari ng'a igo bataiyo, bande bachiire ase emeremo batari koirana. Nabo oranyore kwanyorire abana lakini bakure. Omwana oo nigo akwete. Nabo oranyore nabo kwabwate bieka, gose onyore nabo aroro lakini iga aroro are ase enka, tari asirete, lakini anywete atari kwemanya. Abana baminto tiga takorera, takona kwebekera ebirero, takona kwebekera oborwaire. Gose nabo oranyore omosacha oo taiyo, maybe your husband is not there, your husband has died, your husband has gone. Abana ba Nyasaye nonyora ng'a omosacha oo nabo are moyo, lakini ogotigire ogotigeire abana, omosacha oria osokire ochiire isiko ase abakungu baria bamogokiri. Abana baminto omokungu oria takona korera, omokungu oria rangeria igoro motebi Nyasaye, Ing'a iga chitoro naende nigo ntagete onkanye, erinde ndare ntware chitoro. Nyasae oito onkonye ebiasara bikege binkorigia nonya nebi'esuguma, erinde nyore ndagerie abana aba iga, omosacha oria mambia eyemo nomong'iraneri. One morning God will make that husband to come back. Amina. Omokungu oria oseresete agokorendera omosacha oria. Omosacha oria naende onye gokonyora ogotigerete chirong'i nyomba amo ne chianga chigoti ne chisati. Omokungu oyo agachisibia chirong'i chiria kera rituko. Ekero ogosibia chianga chinde reta chirong'i chiria sibia, chirong'i chiria chiake ebasi, chisati chiria chiake ebasi, chigoti chiaye chibeke buya, ogenderere kona gochibeka omosungo, ende chine kobera ororo kwana korigereria gwachirigereria goika ase eyanga eria kwayetebia, My husband, I need you to come back. Amina. Abana ba Nyasae omosacha oria agocha goserigwa nomokungu oria, achiche nonya nerong'i abwate neriyoka abegete mobere. Omokungu oria nigo akomosokia amositongeri chianga chiria chionsi, omosacha oria ekero akoirana gocha nyomba anyore chianga nchire ororo akobeka. Amina lakini. Ee bono, naende ekero agocha aye mwarigani. Gokomwarigania iga abwo ase engencho kwarenge omwegenwa, na aye tochieti goteba ati ng'a ee, bono iga igo togosoka isiko kera omonto kera mtu atembeze kiatu ajitafutie wake, ukijitafutia utaangamia. Aye tobasa gosoka engencho enga buna eyio kagochicha omotebie endugu, nabo nagwanchete my dear, rigereria chianga chiao echi iga nabo konya nkona gochisibia nabo nchiagete ebasi, my husband I knew that you were to come back. Lakini bono egento ntagete egesinini, ntagete tosoke iga nkeroka, toise kogenda keroka gopimwa, Nabo abanto barabase gotorora batorore batorore bobe my my dear. Bono ndo nkagete ng'a korwa gwagachete nabo oranyore kimbwate ekenyinyi. Naye okwegeka omosacha omotebie ng'a narwarete aye. Oise komotebia ng'a nere orwarete aye, mogoetana, motebie ng'a ting'ekagereti buya omosa. Omogaka one, ndoche ng'a tindi buya, egere aitabe mogende ase eratiri. Mogoika iga aria ase eratiri mokonyora mbuya more, moirane gocha iga iga egetini eke, motwange omopira, emoma, ekeigwa. Igwa abana ba Nyasae. Gokonyora ng'a ense nesaregete, motebani ng'a tiga tomere ebinto ebi iga, toragere buya, tomenye amatuko amange ase egento ki'eke. Ase ense abana ba Nyasae. Amina lakini. Tagotenda gwachaka gokura gokong'onta amabati ati ng'a ochire nokimu ochire aye. Ngai okomanyera gose nkonyora ore kansa egogoita bobe mono kobua okimu. Igwa abana ba Nyasae. Egento kende nakio eki togoteba ati ng'a onye omogaka oo ochire, moremereri range rigoro takona kore takona kwebekera oborwaire. Kwana goita egekwa. Bono ogoita egekwa omonto bakariete na mamia oye, naende abakungu aba iga bakariganetie abasacha b'abande naki bakare abaya. Abaiboro nabatebe tigokonyora risacha eri riachire ritigete abanto baye, aye risomore chibesa chionsi, oragererie abana bao basomie, inki bono? Ga, rigete egachicha. Bas, igwa, omanyete mogoka ng'a igo nariboga tiri ng'a moure abasacha chibesa. Mokani motige abere kora naende nomosakora. Osomerie abana bao na abaye bakachandegete, na aye abao mbagofaulu. Ntoigwanene lakini? Ee bono, twamana konyora ekero achire tagochandeka, iga aria ebakare na mami. Ebakare na mami mami amokarangerete enyama etari mosori, nario aye okarentete amache echiagi engima ogakora gento ki? Okahumora, ogatiga abana ng'a kona gogotora enyama eyio tata omino ngocha arache koriera. Abana bamana goetia ebiara bakomba akariero karia korwa omosori ime gakora gento ki? Kaere abana ba Nyasae. Igwa, iga nkoera ase omokungu oyo iga, naye kaba omong'aini. Aba abasacha baito tiga mbateebie, Bakungu ntori bariri, bakungu tari ng'a moka oria natamanyeti gogokarangera endagera. Namanyete, korende nase engencho otari korenta binto bibwene biisaine agokoroseria. Ntoigwanaine lakini? Aye gokonyora naye omosacha one esiorori bosa iga are sungusungu iga iga tamanyeti kende agokora, keria kwanyorire mokarangere akomena karia kwagorire. Orente enyanya oture omena eria buya ebwatane kabisa buya iga etari mache, omoruserie eyaye etabwati mosori. Eye abana orete omosori echagi engima okore gento ki eke? Omore igwa omosacha oyio gagokomosiekera bweri baba nekeburi getari kogoru kende. Ekero kwamoire omena etabekiri gento ki eke? Etabekiri mache. Amina lakini. Ee abasacha mbaroseti omosori? Amen. Igwa abana ba Nyasae. Twamana konyora omosacha onye omokungu gwatwarire omokungu okona gokura ekenyoro. Abakungu nabo okonyora omokao gakona gokura saa saba igoro ekenyoro. Motae momosuke ekero kwaigure onye gogosoka. Aria igo okogenda okengane. Igwa abana ba Nyasae, gokonyora gakona gokurera abanto ekenyoro, omokungu obwate eriogi ekenyoro, saa saba igoro ogochagete ati ng'a, Abana aba iga, monkorere emetwe chiunguru, mobwekaine abaiso, igo momwamete ti, naende noo omenyete omosacha oyo nere okoiboreti, nkwamoroche ng'a namwamete. Igwa, gokonyora ng'a nkona gotuora are, osoke nenyaunyo, omobugie are, igwa. Gotinateba ng'a amaete bachakire kondiera ebiara ng'a natebire baakwe. Igwa, otakuneti omokungu oroe nkogokora are. Omokungu gokomobalance naende obwango boria kwamonyora aba abagotu barabwo tagotoaka bono, tagotoa ntoakwa. Aba abagotu ngoakwa tore. Aba iga abake bono okona korangeria moka okona komotebia ati ng'a mami, mama fulani, ng'eng'eng'eng'e ng'ina monto. Aye, ngokoenekia are. Inche nakoeresa, iga iga kora omotiso ogoaka bakogochwata enyasi, atebe ati ng'a baba toto nanga nankora, lakini onye ntebache oroiro rwo gwatwomire enyasi abana ba Nyasaye. Amina. Omokungu omanye ng'a omosacha noro ororo nkogamba ore. Naki gekogera abamura abange bono mwasirire, timoiyo. Agekogera bono okaigwa omokungu gagokogambera kiasi, iga akogogeti negento getaiyo, iga iga agachete bwoo na kende tabwati. Bono iga iga agomoigwerete, iga agogokorera kende gionsi abana ba Nyasae ase engencho otachiete komofundisa etabia engiya. Amina lakini. Ee abana, nimanyete abakungu abake mwakirire, lakini tiga motwange goakana mwensi more keene. Yes. Inki ngotebera iga abana ba Nyasae? Nabo omosacha oo agwanchete, nabo akorendete agokorangeria mami, agokorentera kera egento, Chinchara gotugete chinko obokombe, tari aye okomosiboria chianga na abakori emeremo, lakini naende tiri kwamanya konyora gokora komoirera omonwa igoro abana ba Nyasae. Inki rende otakomokorera buya, naende oranyore ng'a naye kwamosibeiri chianga abana baminto? Tiga Nyasae akorende ekero oragenderere kona-koinyora omosacha oo na komokorera amaya. Naki twanyora ng'a abasacha aba, ekero kwanyora omokungu oyo iga nesioro oria abasacha aba mwanso aba iga abake, oyo otaranyuoma tiga ngotebi nomokorere enyangi. Iroka ab'enyangi nabo barabwo bakabwate emetwe emekong'u ebisirani bosa iga iga. Ebiasarekire. Emwaigwa bobe? Ee narorire ng'a morabase kong'aka amagena, korende Matiang'i nantomerete abanto iga abasigari bane iga iga bandendete, na inche togonkuna rero. Igwa! Igwa abana ba Nyasae. Igo okomosacha beka sura ya kasi ekero ogosoa kwabori boronge ati ng'a eng'ombe eye iga naki bono yarenge iga. Eng'ombe ende y'abarende naye kwaranyesuki kwaranyetenenera omokungu omanye ng'a naye nomanyete korisia. Lakini tochicha kona kobori bosa igo, lakini kwabori buna omosacha ore ense efamiri yaye abana ba Nyasaye. Amina. Omokungu amanye komanya ng'a ise monto gagochicha enka eye iga tekoba boronge. Riori kera egento oko gekoba buya. Igo abasacha aba iga tagotiga abakungu bakoenena. Naende naende ntwaresanete iga. Togateba ase engencho mwatigire oyo otaigwete igoro. Ase engencho mwatigire abakungu omokungu okoiboreire omwana oyomo ng'a tokonyara korenda you are not God. Aye tari Nyasae, tari aye okorenda efamiri. Nyora abana babere, batato, bane, batano. Kobakea pi, tiga abana babe batano. Omokungu oyo iga agutoke, egere akanyeke. Lakini buna okomonyoria omwana oyomo iga ande gochete iga iga, iga ange eng'ombe etana koraswa, bono iga agotiri, iga agotacha, iga aah. Amina lakini. Semeni amen. Amina. Igwa abana ba Nyasae. Nagokia buna abana baminto korwa eng'umbu eria mbantegererete. Igwa. Gokonyora nonya nomosani oo ogotiire, omosani oo okure, onye nomwana omoiseke, ngwabwate omosani orenge gochia gogokorera enyangi. Abana ba Nyasae takorusia moyo. Nabo okonyora omwana omoiseke tari nyangi kwarenge gochia gokora, lakini mulikuwa mumeahidiana kwamba mtaoana. Usife moyo kama yule kijana amekuacha. Wewe kijana usife moyo kama yule msichana amekuacha. Mbali wewe ukae mvumilivu na usiwe unamfikiria. Wenda ikawa yule kijana amekufa wakati alikuwa amekupromise kuwa atakuoa, lakini sasa yule kijana ame, ame, ameaga dunia. Usife moyo na usiendelee kulia sana, kwa sababu Mungu ana jambo ambalo amelifanya yule kijana akakufa. Mungu ana jambo ambaye amemtoa yule mwanamke kwako, yule msichana akafa. Sasa kitu utafanya, utakuwa mvumilivu katika Bwana Mungu wetu, tena akutafutie mume mwingine. Mungu akutafutie mke mwingine, Mungu akutafutie msichana mwingine, ili utampata msichana mzuri ambaye amekuwekea mbele. Ukiona matatizo yanakuja katika familia, ukipata kuna mwanamke anakuacha, kuna mwanamume anakuacha, kuna kijana yule ambaye ulikuwa umetumainia kwamba atakuoa, kuna msichana ambaye ulikuwa umetumainia kwamba utamuoa, yule msichana amekuacha, usife moyo. Kijana usiendelee kulia. Kijana wacha kuchukua kamba ati unajiua kwa sababu ya msichana. Warembo bado ni wengi, amina. Wema bado hawajasaliwa. Wema bado wako njiani wanakuja. Wema bado wako njiani wanakuja. Kama kijana amekuacha, wewe msichana tembeza kiatu. Mungu wetu amekuwekea mbele kijana ambaye atakuoa, ambaye atakuwa mzuri kwako. Amina lakini. Amang'ana amanene. Ngento gitokia mwali oga. Ngeriga goteba abana ekero tata omino akure. Abana ekero nyoka akure. Nyoka oyo iga taiyo. Ebwate boronge abana ba Nyasae. Omorangi oyo iga ominto orenge korokwa Ripwaga iga, naende nachiete nkamoroka toto one. Gakwete, kumbe takweti, anyorete omokungu onde o sere-sere, agatiga monto agatiga mama omwabo toto. Toto kare bono iga are ekerasi gia pre-unit iga iga engaki twarenge koroka tari bono PP1 and PP2. Akamotiga kare omoke, abana aba iga bagachandeka. Lakini how, how do you think when you see this boy? Naki okorora ekero aye ntakana eria ere iga getabwati tata omwabo. Tata omino nabo oranyore gatigete nyoko, akagenda isiko. Tata omwabo, tata omino oranyore nigo akwete, agatiga nyoko kare omoboraka. Inki otakwebwatera buya, ukae mtoto mzuri, mtoto msikivu, mtoto mtiifu, ukae vizuri ili Bwana nawe pia akuokoe. Amina. Tazama sasa huyu kijana wetu ambaye anatuhubiria kutoka Tanzania. Utaweza ukakubali kwamba mama yake ndiye alimulea? Hapana, huwezi ukakubali. Utadhani kwamba baba na mama walikuwa wote pamoja, lakini ni yeye peke yake. So, kwa hivyo wewe mtoto yatima, kijana yatima, msichana yatima, jishike vizuri ili ndio utaishi siku nyingi katika dunia. Amina. Bono kwanyora abana mwachire gose ne etown. Momenyete iga iga nyoko iga arabogete, nyoko iga akwerigereire iga nomene akoni, iga achandegete iso gose mwachete komoga iga iso bwakire chituka magega noo amenyete. Igwa nkoerese, tagochaka gokora nyoka esiorori gonye gwachakire konywa amarwa gwachakire konywa chinyasore iga iga otigete nyoko ng'a iso taiyo. Ebwate bokong'u osome esukuru, obwate simama omino ekero akayachire nonye na ekanisa omoonerie obomene boria. Ekero mama omino achire ekwaya gotera, bera echiiro obere omwaminifu, oone simama omino obomene boria, monyore ebesa moragere, monyore ebesa mogende esukuru. Amina. Igo okwebwata boronge tiga takona korera na kona gotochanda iga iga ng'a nentakana. Nimbaku bonsi pi, entakana ekwebwata buya nere egokora gento ki eke? Nere egotoboa. Lakini naende. Onye gegotoka ng'a I'm sorry, gegotoka ng'a aye bono entakana eye, tobwati iso nyoko bieka ororo, omanye konyora ngochanda ore mama omino, goetera okonywa, goetera chinyasore, goetera okoiba, mbuya nokwa nyoko arire rimo rioka ebakobeka amaraba ime, agenderere nobogima arende abana bande. Amina. Nabo ere igo, inche ngokoeresa. Aye bono onye tokoigwera buna bono amatabau aya arosirie iga iga, oyore iga iga ore boigo, igo okobwatoka egento ekio rimo rioka. Onye tori boigo bwango, ndangerigwe amatanga nchiche korandi, tokoe ning'e mama omino pole. Amina lakini. Igwa, aya ba batigire goteba amina ase engencho abana babo nabo barabase gokwa. Iga ndateba batoreke. Amina. Igwa abana ba Nyasaye. Nyasae nabwate emeroberio emiya ase obogima bwa kera omonto ase chingaki chiria tomenyete tore moyo. Egento kende ngoteba iga, buna bono egetabu nkere ororo gekorokwa ng'a egetabu nkere ororo gekorokwa omokwani naro ore ogota korwa ase egetabu gekorokwa The Loss of the Loved One. Mwakebwati bono nse agwo? Ege ke ekwa kwambotoria bionsi tari. Iga nari nkorete korandia abana ba Nyasae. Igwa abana baminto, The Loss of the Loved One, egetabu eke nekiababoraka amo ne chintakana amo nabaikora. Abana ba Nyasae ase nare iga iga ime peji tisaini na tano. Ya. Igo gegontebia iga, ekero omosacha akure, gose omokungu akure, gose omwana oyomo akure, aye mokungu tagotenena gotebia abana bao ati ng'a mama omino, gose tata omino Nyasae omoirire, tobaisa koba gotebia omwana engencho enga buna eyio. Kogotebia abana ng'a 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 Nyasae nere oirire tata omino, na abana banchete tata omwabo. Omwana nigo akoanga Nyasae ase obogima bwaye bwensi. Igo bono onye kore omoboraka ande ake abana bao bankire gochicha nonya nekanisa, ere abwati ekero tata omwabo asirete naki gwatebetie omwana? Onye kwamotebetie ntata omwabo omoiri Nyasae oirete tata omwabo, omwana nigo akwanga abana ba Nyasae. Amariko omoriko oyo nigo agontebia iga, Ekero omonto akure, abana baria baye nimbabe ebing'werere, batebi tata omino oyo, mama omino oyo, omwana omino oyo, okure pi ochiire, rinde tagochicha, Saitani omoirire. Amina. Egere abana batigare komanya ng'a Saitani orentete amakweri. Abana batigare komanya ng'a Saitani orentete. Omwana oria moorokie ng'a oyo ochire ma, maria obekirwe enkoro ime, maria amaraba achiire ororo, oyo bono tagochicha korwa inse iga rinde riensi, bono Saitani omoirire bachiire amo na Saitani. Omwana ange Saitani, ribaga akwanga ng'o? Ribaga akwanga Nyasae. Amina lakini omanye konyora ogosemeria, naende nkebwate aase aiga epeji y'abana ba Nyasae egokwanera igoro ri'omonto ore bweka. Singles about singles never mind if you are alone God is with you tobasa gokumia ng'a naye bieka ore aye iga iga gogokoremia kegogotebia ng'a naki okomenya ekero otigarete aye bieka abana ba Nyasaye ekeene nkere igaa less stress igwa abana baminto kabe estress free abakungu aba iga. Aba abakungu nkongoki more, engencho banoranorete, tari kende bakori buna bono oroche baboyanete iga. Buna bono aba iga banyuma mbirongo oria egekombe ekemo keria giatari gegwetigwa echiro gari eye erosirie tegieti buya. Igwa, nero baru nakandasi karia kainekwa amaguta iga na gokora gento ki'ebi. Lakini igo bagendererete kogare, igo okotwara okoba less stress, estress free. Gokoba estress free, utatoboa katika maisha. Amina lakini. Takogani komanya kera egento. Naende tagotegerera kera egento ekenyoro, buna bono iga abakungu, buna bono abakungu bane b'echiiro iga iga. Abakungu momanye Nyasae. Takobera echiiro ne chinyanya okooni, obere echiiro ne chinyeni okooni. Igo obwate amatusi chungu nzima katika soko. Omonto iga agokogecha egento egesinini, kwamana konyora agokobachori, omorogi oyo iga, egento eke iga, omouramu oyo, ngai bono kwarwerete? Ee, igo otenenetie omonwa abana ba Nyasae mpaka ntori komanyereria oyore oyo o Yeso na oyo o Saitani. Twara embwa engiya, otware agokia otabe buna eke iga, egere nario okonyora ng'a inki gegogosemia obe stress free otobe obogima. Nkeraba nogekare amang'ana amakong'u, igo gegontebia iga, no matter what has happened, but life still remains beautiful. Amina. Gaki ng'encho teiyo egwakwerwa, ng'encho teiyo omosacha otabwati, ng'encho teiyo omosacha nagotiga, ng'encho teiyo abana kwabasomire bachire, ng'encho teiyo abaamate igo bagochandete, Ng'encho teiyo abaibori bao bagoseria ekero omosacha akure. Igo gegontebia iga, no matter what has happened, life still it remains beautiful. Amina. Abana ba Nyasae, ekero ogochia korigereria ng'a obogima ng'encho kende gionsi ninkeba, obogima bado nigo bore sweet. Amina lakini ntoigwane na abana baminto, egetabu buna eke iga omonto ogotaka iga iga aye intwe, intwe emesa eye iga nsa, eya bono eke iga nkokoereria nomosacha, aye nomosacha, one and half man. Ntoigwanene lakini? Abana ba Nyasae amang'ana amanene nayande amange, no matter what it has happened, life still it remains beautiful. Tiga Tata abasesenie ase rieta ria Yeso Kristo ore omorembe oito.